Tukal Topa Jesu lunggim kal ahih kei leh a siangtho nipi kal, a ni guk ni, Sani ni hi ta in ah, tuni thupiang pen Topa Jesu si-in han sungah a kivui laitak hi. A sihna, a kivuina a thupi pen ahi hi. Bang hangin hih si cih kammal thupi hiam cih leh, Topa Jesu sihna pan hong thawhkik, hong hinkik tak ciang, a um lo mite in paulap tuamtuam zongin Topa Jesu pen si lo ding hi. Si lo in ah, a singlamteh tungah a kikhaina, a kisankawmna gim lua ahih manin, a han sungah a tawlngak khit ciang, a tawldam khit ciangin, a tha dim kik a, tua tawh a han kong sawnkhia in ah hong pusuak hi ding hi, cih khawng upna tuamtuam om hi. Tua bek hi lo in ah Muslimte bangin pen amah hi lo in ah singlamteh tungah kikhai pen midang hi ding hi, cih khawng upna tuamtuam om hi. Tua pen Lai Siangtho in ah Marku a lian 15, a neu 44 na kiciantakin na gen a, Pilat mangpan a si hiam ci-in ah tua a sihna thu a zak tak ciang, a galkap mangte khat sitcinsak in ah, tua a sih khit tak ciang lamdang sa, si baihsa lua hi lai. Tua a sih khit tak ciang ah galkap mangpan na na sitcian in, tua khit ciang ah a sih khit ciang Joseph na na pia in ah a vui uh hi, a tomin gen in vui uh hi. Tua hi in ah hih mun ah si cih kammal thupi hi. Tua bek hi lo, Jesu um ing a kici pawlkhatte in ah Topa Jesu sihna um lo hi. Topa Jesu pen a tawlnga khawng peuh ci, the rest maw. Jesu pen a tawlnga hi lo hi, si ahi hi. Si cih kammal pen nakpi takin thupi hi. Bang hang hiam cih leh, a sih manin ah tua a thawhkikna thupi ahih manin hih si cih kammal i zat nop kei a, tawlnga cih kammal i zat leh Lai Siangtho tawh kituak lo hi cih phawk ding hi hang. Bang hang hiam cih leh tua hun lai mah in ah zong Sadusi te in ah pumpi si in ah pumpi thokik cih upna um zo lo uh ahih manun upna man lo hong suak uh hi. Tua ahih manin Jesu si ci lo a tawlnga i cih leh i upna kop bucing lo hi cih phawk ding hi hang. Tua bek hi lo in ah, zing ciang thawhkik ni manin thawhkik ni zong tawng gen ni in. Tua lai in ah Roman te a upna uh pen, Rome te hun lai a khan lai un ah a upna uh pen, hih i pumpi ngiat si a, hih i pumpi ngiat thawhkik cih pen amau um zo lo uh hi. Bang hang hiam cih leh i kha pen hoih in ah, a hiang ah i pumpi pen siatna tawh kidim ahih manin, hih i pum a sisa khat pen hong hing kik in ah i pumpi ngiat tawh thokik cih pen amau um zo lo uh hi tua hun lai in. Tua ahih manin hih thu tek i ngaihsut bilbial ciangin ah tuni pen Topa Jesu si in ah han sungah a kivui khuahun, a sih a khuahun ahi hi. A tawlnga, rest, Jesu a tawlnga hi lo hi, a si hi, a si laitak khuahun hi cih tua phawk ding hi hang. In a dangte zing ciang tua nung a si taktak a hing kik a cihte pawl a thawhkikna thu zing ciang ding ahih manin tuni Topa Jesu a sihna, si cih kammal a thupitna tua teng tawh a tomno in a gen hi hi. Tua ahih manin ah khatvei gen kik le hang, amah pen a tawlnga hi lo in ah a si hi. Tua a sihna pen Roman te kumpipa Pilat mangpan a zak ciang a galkap mangte sitciansak in ah tua pen si takpi ahihna kician ahih manin lakhia un ah Joseph tungah pia in ah Joseph in saiha dial tawh Topa Jesu luang tun hi ci. Hih tengin Topa Jesu a si taktak ahihna hong phawksak hi cih phawk ding hi hang. Tua ahih manin tuni pen Topa Jesu han sungah a kivui laitak, a sih laitak hi, a tawlnga hi lo hi cih tuni a kigen hi. A zing ciang a tom, Greek te i upna, Judah te in ah hih sihna le thawhkikna koici bangin um a, Lai Siangtho in Topa Jesu in koi bangin hong gen hiam cih zing ciang thawhkik in ah kikum kik ni. Lungdam. Topa in, hih Topa i eite hang i mawhna tangah a thuakna, a sihna maw, a sihna hangin ah i nuntakna thak in ah hong lamthak ciat ta hen la, Topa Jesu tawh i mawhnate sikhawmsak ciat ni ci-in ah a kihanthawn hi. Topa mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen.